Hello friends, sakantikon rimchaksoa ia video-ona. Ia video-de ja·skil infection ong·ana, Vestige-ni maimai product-rangko jakkalna gita nanga, uni gimin anga talatgen. Hai niangna. Skanggipao neem capsule, ian an·chiko rongtalata aro fungal infection ong·ako champenga. Iako mi cha·ani ja·mano salo changgittam rongprak dakemna rigna gita nanga. Minggipinara flax oil capsule, ian namgijagipa mitim an·chi jajalo skonge dongako sapa ka·a aro ja·skil jakskilko healthy ong·e rakkia. Iakoba mi cha·ani ja·mano salo changgittam rongprak dake ringna gita nanga. Unbaksana walo tusina skang ja·skil ba jakskil infection ong·gipao capsule-ko tetprue nongrongna gita nanga. Iano ia angni ja·skil fungal infection ong·ako nikatna gita man·enga. Ia Vestige-ni product-rangko jakkalna skangde indake ja·skil gisim gisim daka. Indakemna ia sochipemna sengaba senga. Dakemang Vestige-ni product-rang, ina skang mesokatgipa slide-o na·song nikaha. Neem capsule aro flax oil capsule. Iarangko anga bilsi gimik jakkale dongaia. Dade bilsi gimik iako jakkalani ja·mano indake ja·skil chi·rongna gita a·bachenga. Iako jakkalon ta·rakede namja, jasa jagnio kam ka·janaba donga. Uni gimin iako namningjagenchim ong·ba ru·ute jakkale dongna gita nanga. Ada sanabade ja 5, ja 6 nangnaba donga. Indiba angnade bilsi 1-rang somai nanga. Bilsi 1 ringe dongani ja·mano indake ja·skil chi·rongna gita a·bachenga. Vestige-ni supplement-rangko jakkalon be·eno ka·sinesa kam ka·a. Uni gimin ta·rakede namjanaba donga. Jasaba jagnio namjanaba donga. Uni gimin bilsi gimik ringe dongaibo, unosa kam ka·gen. Vestige-ni supplement-rang be·enna maming side effect-ko ra·baja. Indiba batesa be·enna chu·onga gita vitamin-rangko man·e on·a. Vestige-ni supplement-rangko sao saosan ringna nanga indake ong·ja. Indiba sajamungba ringrongna nanga, maina an·chingni be·eno vitamin-rang dongkamja. Uni gimin salanti miko cha·a gita ringrongna nanga. Jemangan Vestige join ka·na sikenga, ia number-ona call ka·bo ba WhatsApp ka·bo. Nienggipa sakantikon mitela, sakantinan wish you well.